Aquí estamos en la plena fogata del día domingo 29 de julio. Están todos bien abrigaditos. Natalie en su primera fogata, disfrutando de la noche. Está Isabel con la bebé. Hola, mira, saluden a la cámara. Felices fiestas. Felices fiestas, ¿no? El trago está ahí, el trago está escondido ahí, ahorita lo sacamos. Está escondido, mira. Está todo el panorama del club abajo. ¿Qué, hija?